Lu nggak mau berusaha nyari kerja apa? Mau kemana lu? Tumben pagi-pagi udah mandi. Mau ke rumah teman? Emang lu kagak mau nyari ini lamaran kerja? Tenang aja, Pak. Gue mau jadi YouTuber terkenal. Doain aja lu mah, Pak. Doain gua. YouTube apaan sih? Gua kagak ngerti. Jadi bikin YouTube? Jadi. Ya, tak dulu deh gue telepon Kidul. Iya dah, coba tanya dulu. Dia mah yang ngertian. Kali dia bikin cerita apa gitu. Dia yang megang YouTube bentar. Itu lu nggak ngopi tuh, ngopi dulu kan? Ntar dulu, om, ngopi dulu. Apa? Jadi. Ya gampang lu mah, tenang-tenang aja. Ntar gua nelpon si Mul, bawa alat-alatnya dia. Ya, oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kagak ada orangnya. Lah itu nyaut gini kan. Masuk aja, masuk kalau kedengeran. Masuk ya. Masuk. Nah, apa man? Lagi pada ngapain ini? YouTube. Mencet aja. Ya. Jadi segala main catur, orang lagi ngomongin YouTube ge gue. Lah iya yang kemarin ya. Iya yang kemarin kita omongin, kita jajal aja dulu. Kali di situ dapat penghasilan kita. Mencatur aja. Hah? No, ini. Mencatur aja tak? Yuk, ayo dah, mungkin dah. Ya, moga-moga. Gua makan kalau sakit dia main catur sopan gitu nih. Badan lah. Catur belah dua, dua, beli lagi lah. Mbak, bagi gua rokok apa, Mbak? Ya udah nih. Buset, udah kosong. Suwek banget. Lah iya kosong. Lah sama. Lah gua nganggur. Wah iya, gua jangan sampai lupa nih nelpon si Moy. Halo. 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 Nah, apa? Alat-alat syuting masih ada di lu ya? Syuting masih ada dia. Ada. Ntar bawa ya rumah Raka. Bawa ya rumah Raka. Oh, iya, oke. Buat shoot. Buat shoot. Buat. Oke. Ya. Oke. Ya. Diantar lu goblok. Tuh. Ya. Ya udah matiin ya. Oke. Oke. Tom, yuk, lu ikut yuk. Mana? Syuting. Rumah Raka, yuk. Gua pakai celana panjang dulu. Ya udah. Oke ah. Kagak bawa motor lu? Kagak ah, ibel. Nah iya. Banyak banget ini. Ini banyak banget ini, yang hitam. Ini gua kurang 3, Cek. Tuh, ini mana? Nih, tuh. Iya. Kan Oh, nah di sini mana? Enggak ada benteng. Hilang. Jadi kita belajar dari pion. Oh, begitu. Biarpun kecil, dia nggak pernah mundur, maju terus. Kita ge harus jadi pion ntar kalau bikin channel nggak pernah mundur. Bukan begitu, Bin? Tahu ah gua puyeng. Ngopi aja gua. Lu mah emang nggak mau mikir orang. Lah ini man, anak lu berani man kemari. Sama abang nggak boleh mundur. Iya, ya, ya. Jalan. Lah, ini apa di sini nih? Kagak ada. Loh, lu kena kuda. Lah iya, kuda. Kuda hitam. Lu gini, baru beranak kagak dana. Apa mah? Kuda ada. Ya, Salah gua. ya, salah. Kagak dana. Ya, tadi mulai. Ada asik pisan, Min. Kagak dana ajakinnya. Udah nih. YouTube-nya tadi YouTube. Main tadi Spirit ya. Tahu, kagak datang-datang. No kidut no pas bener no man Mana? no tak no. Buset. Becek banget ini. Kayak yang di viral di Twitter. Mana? Udah jadi. Lah udah ini. Coba lihat. Tuh. Nah, rokok kagak ada. Udah ayo syuting ah man. Gas. Udah ayo syuting man. Ki tak. Gas. Udah cakep nih, ayo. Buset. Pahit banget kuping. Gua. Tak dulu nungguin si Moy. Alat-alat kan ada di dia. Oke dah. Lalu nyusutan. Lalu gue sandung. Gue baru dateng. Udah antar. Lah, lu apa yang serta? Sandung emoy gua. Loh, sih. Oh. Gua kuduin maju bisa. Nih. Nah, ini baru tripod. Nih. Waduh. Oh, kamera. Waduh. Oh, mantap kan? Murun. Wah, ini mah anu. Monceng. Jadi ini mah syuting ini mah. Wah, ini anu tuh. Apa namanya? Lampu, Lampu. Piring. lighting. Wih. Wih, banyak menteri pot sampai ada dua. Apaan itu? Maju ini kan. Maju Ada pot. Apa lagi nih? Ente bang teh. Wah, ini mah alat pendeteksi corona. Bukan, itu buat ngeplok, PA. Buat gitar. Ngeplok. Buat garuk. Ini buat ngeplok nih pakai HP ini. Pencet dulu, Don. Apa ini? Karena ibu. Dulu, ini ngomong-ngomong sama channelnya apaan? Lu tenang-tenang aja, Moy. Gua udah bikin nih bajunya. No. Oh iya baru. PC Creator YouTube channel. Gas ini mah yuk. Nyok nyok. Gas, udah. Taran, Bin. Bentar lagi, Bin. Ini catur gue nih. Ya gue bawa ini dah. Catur nih mana anak? Kamera nih. Oh, anak ketinggalan. Jadi lu bang, salah lu. Salah lupa lagi. Cut. Bukan begitu. Gimana? Nih, baca apa nih scan ini? Eh, ah, Sekedar Maju. Ini. Oh iya. Udah belum? Udah tahu tuh. Ton baca ton tuh, ton. Benar. Kamera, rolling, action. Jadi lu bang, salah lu. Salah lupa lagi. Nah, bagus. Cakep, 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 cakep. Bentar. Nah, nih, lihat apa nih? Mana? Cakep. Bin, lihat apa nih? Iya, gua bentar yang ngeliat. Udah. Break dulu, break dulu. Mending makan dulu dah kita dah. Nah, lapar banget perut gue ini. Ayo, makan. Lu gua keluarin dulu ya. Ya, Ini dah. Lu sampein dulu tuh. Sampein lapar mana? biar rame. Iya. biar enak. Ah, pada mau catur gua. Ah.